S'obietivu est de non torrare a cunsignare Nùgoro in manos de chie in custos annos che l'at bocada dae sa polìtica regionale custringhende·la a abarrare in su cuzone. Cumintzat chin d'un'istocada a su campu largu custu manzanu in prata Santu Jubanne su segretàriu regionale de Forza Italia Pietro Pittalis aperinde s'addòbiu pro presentare sa lista Forza Nuoro al Centro, espressione cìvica de Forza Italia, in apògiu de sa candidadura de Giuseppe Luigi Cucca. Una proposta, cussa de Forza Nuoro, chi non cheret chi sa tzitade capuluogu diventet una pedina in sos interessos regionales e chi si ch'istresiet dae cussas chi Pittalis definit promissas frassas de chie, a pustis de aer fatu intrare in crisi sa tzitade, como garantit chi che l'at a fàghere essire dae cussa matessi crisi. Bintibator nùmenes, doichi òmines e doichi fèminas, in sos cales Forza Nuoro bi credet e iscummitit. Moderna, tecnològica, progetada pro rispòndere a sas emergèntzias in presse e in manera coordinada, est sa sala operativa noba de sos pompieris de Tàtari inaugurada eris. Unu passu importante pro afortiare su sistema de gestione de sas emergèntzias in sa provìncia. A sa cerimònia ant partecipadu Eros Mannino, capu de su Corpus Natzionale de sos Pompieris, su diretore regionale de sa Sardigna, Nicola Micere, sas autoridades civiles e militares de su territòriu. In s'ìnteri de s'inauguratzione ant intituladu sa sala comune de su cumandu a su pompieri Tonello Scanu, mortu in su duamiza e binti in s'ìnteri de un'interventu de sucursu. Oje faghen unu bilànciu sos chentusetanta operadores de su mercadu de San Benedetto de Casteddu, chi dae duos meses si che sunt tramudados a s'istrutura provisòria de Prata Nazari pro poder fagher sos traballos de ristruturatzione in su mercadu istòricu. Traballos chi diant deper durare duos annos ma pro como de cantieri non si nde biet. In s'ìnteri sos operadores faghen sos contos chin d'una situatzione chi est prus complicada de su chi pessaban. An comintzadu bene ca sa curiosidade at fatu acudire unu pore de zente, ma como sas bèndidas sun minimande e sas dudas sun medas. Sos ritardos ponen a tìmere e su pessamentu chi sa sede provisòria diventet definitiva est semper prus presente. Sos prus penalizados sun mescamente sos operadores de sa pescheria, chi lamentan problemas de logìstica, problemas pro collire e mantènnere friscu su pische e clientela in calu. Su sìndicu de La Valletta arribat a Sardigna in missione a Casteddu, ube at partecipadu a s'addòbiu chin s'assòtziu Entes Locales. S'obietivu est de fàghere un'Expo de sa Sardigna in sa capitale maltesa su tres e bator de Santu Gabine in ocasione de sa Note Bianca, Manifestatzione sìmbulu de La Valletta, in gradu de atirare cada annu prus de chentumiza partecipantes intre residentes e turistas. Una faina mandada dae innantis pro afortiare su ligàmene intre sas duas ìsulas promòvia dae s'assòtziu Sardegna Malta, duas ìsulas, unu mare. A banda de su progetu Expo, dae Malta sunt pompiende a sas produtziones locales sardas e alleàntzias in setores de interessos comunes che a cultura, turismu, nàutica, In sas tres dies de permanèntzia in Sardigna su sìndicu Olaf McKay at a fàghere addòbios chin sas istitutziones locales e operadores econòmicos in sas provìntzias de Aristanis, Nùgoro e Gaddura. Su Tenda 'e Nùgoro prenu a isticu pro sa prima in cìnema de su film Il criminologo, diretu dae su giornalista e regista Antonio Rojch. Sa pellìcula, chi como at a zirare in sos cìnemas de Sardigna e continente, arribat a pustis de prus de bator annos e mesu dae sas primas ripresas e at bidu sa partecipatzione de chentuchimbanta pessones intre atores e cumparsas. Su film contat de sa vida de Gonario Pinna, Figura de primore de su Nobichentos nugoresu e de s'antifascismu in Sardigna, dae cando an mortu a su babbu, Zoseppe, issu puru abocadu, sìndicu 'e Nùgoro e deputadu radicale, a su percursu de formatzione in Roma e Berlino, fintzas a s'atividade polìtica comente parlamentare socialista dae su millenovichentoschimbantotto a su millenovichentosessantatres. Su traballu s'ispirat a su libru Memoriale di un penalista sardo, ue Pinna contat su chi pessat de su diritu comente istrumentu de zustìssia sociale. Maurizio Pulina interpretat Gonario Pinna, Barbara De Rossi est Grassia Deledda, amica de sa famìllia. Pinna, chi at àpiu unu ruolu in sa detzisione de Pinna de torrare a Nùgoro a pustis de s'aprendistadu in s'istùdiu romanu de Enrico Ferri. Su film l'ant ziradu intre Nùgoro, Durgali, Garteddi, Lòcula e Lollobe e Antonio Cauterucci at curadu sa fotografia, Paolo Agostini at firmadu sas mùsicas.